Assalamualaikum sobat kita, salam sehat untuk sobat kita semua. Kali ini sobat kita akan membahas manfaat kesehatan dari dua bumbu dapur, yaitu bawang merah dan jahe. Perlu sobat kita ketahui bumbu dapur yang satu ini sangat banyak manfaatnya, selain buat bumbu masakan biar tambah sedap. Ternyata bawang merah dan jahe bisa buat mengobati batuk juga loh sobat, bahkan batuk sedang, batuk yang gak sembuh-sembuh, ataupun batuk yang sudah menahun. Bagaimana cara mengkonsumsinya sobat? Ikuti video ini sampai habis ya sobat, biar sobat tidak gagal untuk melakukannya. Langkah pertama, ambil jahe cukup satu ruas saja, atau sebesar ibu jari ya sobat. Langkah kedua ambil bawang merah 3 biji atau 5 biji, yang penting harus ganjil tidak boleh genap. Lalu haluskan jahe dan bawang merah tadi. Tambahkan air panas sedikit saja, atau 1 sendok makan, lalu aduk merata ya sobat. Tambahkan madu asli untuk meminumnya. Cara minumnya cukup diminum malam hari saja sebelum tidur. Nah itu dia sobat ramuan ajaibnya, semoga sobat kita semua lekas sembuh ya. Jangan lupa bagikan ke semua sobat kita, biar mereka cepat sembuh ya sobat. Terima kasih telah menonton video ini, jangan lupa like, komen dan subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.